Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil. Berita lemai tu mai berita ari aum kedua ungkup penggal keterubah Kunsil Nengeri Sarawak ke-19 ba hari kedua sehari tu tadi. Keterubah berita dipun ke enggau rang undang-undang RUU Kanun Tanah Ubah 2022 ngumun tuju meri pengelala baru ungkup leka jaku tanah ngambi ke reti kanun ba jaku nya seririh enggau undang-undang Malaysia ke bukai baka Kanun Tanah Menua. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Undang-Undang, MA 63 enggau Kaul Nengeri Perintah Besai, Datuk Sharifah Hasidah Sayeed Aman Ghazali madah, atur tu deka nentuka Perintah Sarawak bisi kuasa megai lebih agi sentang pekara nya. This amendment will provide for the control by the state government of the air space above the earth of the land and also control of any property in that air space, including but not limited to spectrum, and also regulating the erection, maintenance and occupation of any structure in that air space. And three, this amendment will also regulate and control the use of land onshore and offshore in the seabed which forms the continental shelf of Sarawak for the storage, retention, capture and sequestration of carbon dioxide or other greenhouse gases of any form or description. Dato' Sharifah Hasidah nerang ke perkara nya maya bejurai ke rang undang-undang RUU Kanun Tanah Ubah 2022 ba baca kali kedua. Iya mega madah pengawa bejurai ke RUU ubah nya engkeman digaga maya tu ngagai Perintah Sarawak ngambi ke ulih diperati sereta dikemanah agi lalu nyerening baru atur ti setipak enggau peminta enggau ubah dunya ti moden sereta dinamik nyerumba gaya progresif teknologi. Ba Awam Dun Sari tu mega Sepital Sri Aman dipadah ke udah diangkat nyadi Sepital Pakar Minor kenyau ari taun 2011 TBC pengelandik ba pediatrik, obstetrik enggau ginekologi, pengawa berubat dalam sereta psikiatri. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Perintah Kandang Menua Sarawak, Michael Tiang Ming Tee mega madah, penembus Sepital Sri Aman 2 ila mega deka disempulang enggau tiga bengkah agi batang pengawa berubat. Sri Aman Hospital has already been upgraded into a minor specialist hospital since 2011. To date, Sri Aman Hospital has four different specialties, namely internal medicine, pediatrics, obstetrics and gynecology, and psychiatric. When the upcoming Sri Aman Hospital 2 is fully operational, an additional three specialties will be included, namely general surgery, orthopedics, and anesthesiology. Iya madah ke perkara nya maya nimbal tanya kaban Kunsil Negeri Lingga Daya Nurazah Awang Sohor ba awam Dun nya. Iya mega madah bisi dua buah klinik pengerai ba sitak Dun Lingga, iya nya klinik pengerai Lingga enggau klinik pengerai Tanjung Bijat. Ku iya klinik nya bisi dua iku pegawai pengawa berubat ti meri servis ngagai pesakit luar, klinik indai enggau anak sereta farmasi. The renovation for Lingga Health Clinic was approved under Rolling Plan 2 Rancangan Malaysia ke-12 RMK-12 in 2022 and expected for completion toward the end of 2022. Apart from that, there is a plan to replace the current Tanjung Bijat Health Clinic into Health Clinic Type 5 with quarters under Rancangan Malaysia ke-12 RMK-12. Bekaul enggau palan dialisis di Dun Lingga, Sepital Sri Aman diatu udah bisi 11 perengka dialisis, lalu Sepital Sri Aman 2 ila deka disikap 16 iti perengka nya. Agi ba berita Aum Dun ba hari kedua. Bisi 13 bengkah endur ba sitak Dun Meluan ti ngembuan pemesai 117,194 hektar atau ke 289,586 ekar udah dikemendar ke disukat kelingi Tanah Adat Bumi Putra NCR. Ku Sapit Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Mengeri Dato' Len Talif Salleh madah, ari penyampau nya 10 bengkah endur enggau 107,303 hektar atau ke 265,145 hektar udah mujur disukat. Lalu siti agi endur iya nya 524 hektar tauka 1295 ekar pemesai deka disukat enda lama agi kelimpah dua iti endur ti ngembuan pemesai 9,367 hektar tauka 23,146 ekar bedau disukat ketegal bisi penanggul. Untuk makluman ahli yang berhormat bagi Meluan, di dalam kawasan Dun Meluan sebanyak 13 kawasan keluasan 117,194 hektar atau 289,586 ekar telah diluluskan untuk diukur perimeter tanah NCR. Daripada jumlah tersebut, 10 kawasan berkeluasan 107,303 hektar atau 265,145 ekar telah siap diukur. Satu kawasan berkeluasan 524 hektar atau 1,295 ekar akan diukur dalam masa terdekat. Dan dua lagi kawasan berkeluasan 9,367 hektar atau 23,146 ekar belum dapat diukur kerana terlibat dalam bantahan di lapangan. Nerang ke perkara nya maya nimbal tanya Adun Meluan, Roland Duat Jubin. Madah enggau nyemeta ko Datuk Len bisi 9 iti endur ti ngembuan 56,726 hektar atau ke 140,170 ekar pemesai udah digazet nyadi Reserve Komunal Bumi Putra Betanam Betupi dengan Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri. Ku iya ari penyampau nya dua iti endur 22,087 hektar atau ke 54,577 ekar pemesai udah diberi pemendar ngambi ke disukat enggau cara lot. Kelimpah ari nya, ia mega madah siti agi endur ti ngembuan 825 lot enggau 1,450 hektar atau ke 3,583 pemesai udah mujur disukat. Ngalih ngagai berita ungkup Sitak Dun Tamin. Bisi 7 buah sekolah repuk ba Sitak Dun nya benung digaga sereta diadu ke manah agi. Ngena sebagi ari agi belanja ke diberi dulu subak 1 bilion ringgit. Sapi Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik 1, Dato' Annuar Rapaee madah ari penyampau nya 5 buah sekolah benung diadu ti berkena ke belanja 36.98 juta ringgit. Ku iya sekolah keterubah iya nya SK Sungai Siung ti berkena ke belanja 2.46 juta ringgit ke diatu udah digaga 7.3%. For the information of Adun for Tamin, in Tamin we have 7 dilapidated schools which will be under the project what we call as 1 billion advance payment. Out of these 7 projects, 5 of the schools are under progress, which is SK Sungai Siong, which costs about 2.46 million, and the progress now is 35%. Lalu SK Sungai Spiriang, Sungai Tepus digaga enggau ungkus 11.16 juta ringgit. Ke diatu udah digaga dekat 85%, SK DJ enggau belanja 9.5 juta ringgit, baru digaga 2% enggau SK Batu 36, ati kena belanja 5.96 juta ringgit, benung digaga 12.4%. Dato' Annuar menggak madah sekolah kepenudi nya SK Pengulu Imban ti berkena ke ungkus 7.89 juta ringgit ke diatu udah digaga 7.74%. Nama kerja ku iya yang madah sekolah kebuka ianya SK Sungai Bawang enggau SK Siung tengah mengadakan diadu mana ngena skim bayar dulu 1 bilion ringgit subak ke diatu benung dilanggur digaga. Ia berjaku bunyinya maya nimbal tanya Adun Tamin Insinyur Christopher Gira Sambang. Kelimpah ari nya, Dr. Annuar madah ke peruji ngadu ke mana sebuah agi sekolah ianya SMK Selangau dekat digaga dengan Upis Menteri Pelajar MOE. Agi nampung berita hari Aum Dun. Upis Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang dah berjalai ke beberapa bengkah pengawak dikena mulai ke pemanah tikas industri dagang temuai seni enggau main asal. Pengawak tu diatur dengan saup serta sukung. Ari pemain industri dagang temuai kelimpah agensi ke bekaul. Nerang perkara tu, Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Engau Seni Pemerindang, Dato' Sebastian Ting Chiu Mada, sekedar ari pengawak ke digaga, ia baka di ayan ketuk. Antara inisiatif yang disanakan di bawah pelan jangka pendek adalah seperti berikut. A. Kempen promosi pelancongan domestik. 1. Kempen Sia Sitok Sarawak. 2. Kempen Sia Sitok Sarawak Accommodation. 3. Visitor Incentive Packages atau VIPs. 4. Kempen Sia Sitok Sarawak Plus. 5. Promosi Sarawak sebagai favorite destination bagi tahun 2022 di Mata Fair 2022 di World Trade Center Kuala Lumpur. B. Yang madah munyinya bat timbal ngagai tanya adun Serembu Miro Simo. Kelimpaharinya, ia megak madah nyerumah pemutus muka pinta penama antara menua belabuh 1 April tu tadi bisi 20 bengkah program sudah dikemendar ke diatur yang kaum Sibu International Dance Festival, Spartan Race, Rainforest World Music Festival, Borneo Jazz, Sarawak International Dragon Boat Race, Sarawak Regatta Kuching Marathon ngau Miri Marathon. Ia madah nambahkannya pengawal nyungkak ke penglandia ngau numbuh ke kapasiti ditandu ungkup pemain industri dagang temuai dengan beberapa bengkah program bakal di ayan ketuk. Ke penudi berita hari Almdun Sarito ianya Kampung Betil Maro dekat bisi air bersih kedigagak dengan projek package 1 Water Supply Work in Kabong District ke diatu benua di Pecalai ke. Sapi Menteri Teliti ngau Telekomunikasi Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi madah ke projeknya di Pelabak Ketemu bak suku ketiga tahun 2022. Cadangan projek membaik pulih loji rawatan air bersih Beladin dan projek pembinaan tangki air aras tinggi di kawasan Pusak dan Sepinang telah dikemukakan pada Kerajaan Sarawak di bawah rancangan Malaysia yang ke-12 untuk pelaksanaan. Manakala untuk Kampung Beting Maro adalah merupakan sebuah kampung yang akan menikmati bekalan air terawat melalui pelaksanaan projek Package 1 Water Supply Works in Kabong District yang kini dalam peringkat pembinaan dan dijangka siap pada penghujung tahun ini. Untuk Kelimparinya berkaul dengan projek karan Baskim Alaf Kuya, bisi tiga buah genturuan peniau, enggi 77 ruang bilik dia tu benun digaga dengan renggat dua tiba disadar tembuk suku ketiga tahun tu. Datuk Dr. Abdul Rahman nerang ke perkaranya dikena nimbal tanya Adun Beting Maro Razaili Kapur. Nak kata dulu edisi malam boleh aku Sima Tawil. Berita kasih lagi tahu daripada dengan semua laman media UKAS yang kau portal ukas.sarawak.gov.my dengan UKAS channel di YouTube. Selamat malam.